Charlie, Charlie, akɛ mɔ fɛɛ mɔ aba biɛ, akɛ mɔ fɛɛ mɔ aba one side, wɔkpa nyɛ fai. Akɛ mɔ fɛɛ mɔ aba one side, wɔkpa nyɛ fai. Wɔkpa nyɛ fai. Hey. Ofainɛ, akɛ mɔ fɛɛ mɔ aba one side. Wɔkpa nyɛ fai. Wonu ni tsuɔ wɔ, nyɛ fɛɛ nyɛba oya. Bɔ ni wɔkpe naa oya. Bɔ ni wɔtɔ wɔya shi oya. Wɔkpa nyɛ fai. Mɔ ko miiya mic, mɔ ko miiya mic. Ayi, mic, mic. Hello? Mɔ fɛɛ mɔ aba inside. Mɔ fɛɛ mɔ aba, mile mɔ wɔtue. Eba ni nyɛ fɛɛ nyɛba mli koni nyɛbua wɔtue. Mɛni tee ba mli amɛshi koni aba ni abua wɔtue. Hello? Yoo. Kɛkɛ. Ba sa na gbele mi, na kɛ. Kɔ nyɛ fini ba tsi. Yoo, kɛkɛ. King Okintiga, the Ga Traditional Council, the His Royal Majesty, King Tackie Teiko Tsuru, ni ji Ga Maŋtsɛ. Wɔkɛɛ wɔmiida nyɛ shi waa. Nɔ ni nyɛfee aha wɔ nɛɛ, wɔyɛ kpa, wɔyɛ nyɛ kpa nɔ. Ni wɔyɛ akɛ nyɛbaanyɛ nyɛtsi mli. Ni nyɛkɛ wɔ afee nyɛmiisumɔ walk nɛɛ. Wɔkɛɛ wɔmiida nyɛ shi. Shi moŋ wɔkane efee folo. Be ni wɔnyɛ wɔtee, ni wɔba, ni tso ko etswa mɔ ko, tɛ ko etswa mɔ ko. Wiemɔ fɛɛ wiemɔ ni wɔkɛfɔ kpaa nɔ, nyɛye nɔ, wɔkɛɛ nyɛ ajɔɔ nyɛ, kɛ bulɛ nyɛkɛha wɔ, wɔkɛ nakai bulɛ baaha nyɛ. Kɛ nɔ ko miiba nyɛnaa, nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ wɔ. Koni nyɛyaafo lɛ efee wɔyaafo, ni wɔyaafo afee nyɛyaafo. Shi nyɛkɛ wɔ nyɛgyina mli akɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa, wɔtsɛɔ fai shi akɛ daa kɛ eshɛ otsi ni abaaye Hɔmɔwɔ, wɔbaasumɔ akɛ wɔkɛ nyɛ baashi naa. Nɛkɛ wɔfee nɛkɛ walk nɛɛ, koni ekɛ toiŋjɔlɛ kɛ nɔyaa aba Ga. Nɔ fɛɛ nɔ ni afee tɔtɔmɔ kɛ agba kɛ naagba, Nuŋtsɔ nyɛtsɛ akpɛlɛ shi, koni Ga efee Ga nɔyaa. Ni kɛtsɔ nɔ nɔ, wɔsumɔɔ akɛ mabi akɛ shi, wɔkɛ wɔhe baafɔ shi, wɔbaawa youth lɛ. Jeee mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ aba. Shi kɛ ona ni awa mɔ ko pɛ, kɛto ohe akɛ bo awa. Ejaakɛ kɛtsɔ mɔ nɔ, lɛ ebaanyɛ ewa bo, aloo ebaanyɛ ewa mɔ ko hu. Yoo, kɛtsɔ enɛ nɔ wɔmiida nyɛ shi. Ni mashi wiemɔ fɛɛ ni eshwɛ, eha wɔ fɛɛ wɔtsɛ, ni ji King Tackie Teiko, King Tackie Teiko Tsuru, His Royal Majesty. Kɛkɛ, eha nyɛ akpa. Ni wɔya, wɔnyɛmimɛi ni ji Banobawa Ga, wɔsumɔɔ wɔfee Ga falefale, nyɛbaana akɛ amɛyɛ sa. Mɛi komɛi yaa walk, ni kɛ okwɛ, be nɔ fɛɛ rɔba, ejwere shwɔ pasaa. Wɔto wɔgbɛjianɔtoo, ni sumɔɔ nyɛ fɛɛ nyɛda amɛ shi, wɔda amɛ shi. Akɛ shi wɔsumɔɔ, kɛ wɔkɛ lɛ wɛ, wɔyɛ wɔ rɔba, ni bi wɔnɔ fɛɛ, wɔyɛ maji akɛ mɛi, wɔyɛ wɔ Lady Mayor. Honorable Elizabeth Naa Kwatsoe Sackey, efata he ni wɔtee yɛ. King Okintiga jeee mi pɛ, mikɛ mitsɛmɛi, kɛ wɔ Lord Mayor, ni ji wɔ Lady Mayor, kɛ wɔ Regional Minister, kɛ wɔ fɛɛ, wɔfɛɛ nii nɛɛ, wɔkɛ wɔda shi waa. Ashi, ashi bɛŋkɛmɔ lɛ. Odase. Amen. Esa Nyɔŋmɔ hiɛ, esa mi hu mihiɛ. Ni no titri hewɔ ni ha ni ayekoo. Ejaakɛ bɔ ni nyɛ fɛɛ nyɛshi nyɛnitsumɔi, kɛ nitsumɔ ni sa ni nyɛtsu, kɛ nyɛshiai, ŋmɛnɛ Hɔɔ, leebi nɛɛ ni nyɛ fɛɛ nyɛbua nyɛnaa, ni nyɛbawa nitsumɔ nɛɛ ni eye emuu tamɔ nɛkɛ, esa akɛ aha nyɛ ayekoo. Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Eko ni masumɔ ni mikɛfata he ji akɛ, wɔna wɔle akɛ klɛŋklɛŋ feemɔ he hiaa. Hewɔ wɔyɛ wɔnyɛmimɛi nɛɛ ni amɛkɛ amɛhe efɔ shi. Ni wɔ ni ji AML hu, wɔfee wɔhaw ni wɔtswa wɔfai shi akɛ nii fɛɛ ko ni sa akɛ wɔfeɔ, aha Ga tsiɔ klɛŋklɛŋ. Bɔ ni afee ni mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ fɛɛ abasra wɔ, ni amɛbaye amɛbua yɛ nɛkɛ Hɔmɔwɔ yeli nɛɛ mli lɛ. Enɛ hewɔ wɔsusu he. Ni be ni miwie nɛɛ, mitsɔ hiɛ ni mikɛshɛ, ni ji wɔ Henry Quartey ŋɔɔ aha nyɛ, ni ji wɔ regional minister, akɛ lɛ hu etswa nyɛ kɔŋ nɔ, eha nyɛ ayekoo, do biɛ, ejaakɛ etee Adaŋgbɛ, nakai nɔŋŋ ni mi hu miyɔɔ biɛ ni midamɔ najiaŋ. Wɔ president hu ha nyɛ mɔ kɛ nitsumɔ kpakpa ni nyɛtsuɔ, kɛ ekomefeemɔ ni no mli hewalɛ yɔɔ, ni ebaawa wɔ Ga Mashi kɛ wɔ Ga Adaŋme, koni ekɔ kɛjɛ ŋlɛ nɔ kɛya ŋlɛ nɔ. Eko masumɔ akɛ mawo nyɛ toi nɔ akɛ, kɛ Nyɔŋmɔ afee dromɔ, nɛkɛ otsi nɛɛ mli lɛ, wɔbaasumɔ akɛ wɔ fɛɛ tswɛm, wɔje kpo yɛ wɔshia mli, wɔ akutsei amli, wɔ shwapoi ni wɔfee, Makola fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ baaŋa eshwapo. Ni wɔ fɛɛ wɔbaasumɔ ni wɔsaa Ga ni efee klɛŋklɛŋ dani wɔye wɔ Hɔmɔwɔ. Hewɔ akɛni Hɔmɔwɔ wɔhiɛ, ni eji kusum ko ni eye ebua Ga, ni ekɛ jɔɔmɔ hu baaha Ga. Enɛ wɔbaasumɔ ni mɔ fɛɛ mɔ, nɔ ni wɔna ekpe shi yɛ biɛ, kɛ mɛi ni yɔɔ wɔshia fɛɛ, wɔtswa ŋɔŋɔ ni wɔha amɛle akɛ, wɔ kɛjɛ Jufɔ kɛba fɛɛ, wɔbaafee clean up. Ni nɛkɛ clean up nɛɛ baafee massive. Wɔsumɔɔ ni mɔ fɛɛ mɔ awo mli. Bɔ ni afee ni be ni wɔgbe naa, wɔna akɛ Ga etse klɛŋklɛŋ. Shi akɛni wɔba wɔna akɛ nibii pii eyaaa nɔ jogbaŋŋ. Shi kɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ wo shishi, ni wɔwo Ga nɔ, Ga baama shi, ni nii fɛɛ kwraa baashwere, ni ebaawo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam, ni nakai anunyam lɛ, Nyɔŋmɔ baajɔɔ bo hu, ni bo hu obaaye emuu. Hewɔ nyɛhaa wɔkɛ wɔhe awo mli, ni wɔtsu nitsumɔ, koni wɔ fɛɛ shidaa aha Yehowa. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Abiasuma. Abiasuma. Agoo. Abiasuma. Agoo. Agoo. Nii Ga baafee egbɛ amli. Nɔ ni afee dioo. Agoo. Agoo. Agoo niimɛi kɛ naamɛi. Agoo nyɛmimɛi. Miiha nyɛ fɛɛ ayekoo. Ni eŋɔɔ minaa jogbaŋŋ. Nyɛ nɔŋŋ wɔjɛ maŋsɛɛ wɔba. Wɔtee wɔyawo Ghana flaŋaa nɔ kɛtsɔɔ jeŋ fɛɛ. Nitsɛ lɛ mli ana akɛ shi wɔtsɛ nɔ ko shishi yɛ Ga. Misɛɛ tamɔ ni mikɛɛ, miitee nɔ ko shishi yɛ nyɛmli. Ejaakɛ shi Gamɛi ji nyɛ. Gamɛi ji nyɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ duromɔ naa. Gbɛnaa ni akɛha mi yɛ. akɛ masɔmɔ nyɛ. Abiasuma. Akɛ masɔmɔ nyɛ. Osumɔ wɔŋ. Akɛ masɔmɔ nyɛ. Ni miya bo kaka nai, ni mishɔ yi kɛbo yi, ni miyata wɔyeli kɛbuamɔ. Koni wɔ wɔsɛɛ ko, wɔbii awɔsɛɛ ko, afo jogbaŋŋ. Ni damɔ biɛ nɛɛ, kɛ Ga maŋtsɛmɛi fɛɛ, manyɛmɛi fɛɛ, wɔya wɔyei fɛɛ, wulɔmɛi fɛɛ, wɔmiiba shade kpakpa, asafoiatsɛmɛi, wɔmiiba shade kpakpa kɛha Ga. Afi ni wɔbaaye nɛɛ, tɛ ko akatswa mɔ ko, tso ko akatswa mɔ ko, wɔbɔle kutu wɔgbe, ni wɔha ni ekomefeemɔ su afee wɔjeŋ kɛ wɔmaŋ, ni wɔkɛtswa Ga kɛma shi. Mifee Gamɛi nɔ otrumɔ, ni mishi nyɛ yɛ gbɛteŋ, shi mikɛ nyɛ baashɛ shi wɔ shikpɔŋ nɔ, nyɛbaana akɛ shi Ga fɛɛ hiɛ ba nyam. Be fɛɛ be, be fɛɛ be, be fɛɛ be, nyɛkwɛa, nyɛkwɛa, mikɛ nyɛ baashɛ. Tswa nɔ nyɛba. Kɛ atsɛ bo, ele bo wɔnɔ. Kɛ atsɛ bo, ele bo wɔnɔ, mɔ. Kɛ atsɛ bo, ele bo wɔnɔ. Agoo, agoo. Efeɔ mi akɛ, wɔyɛ Ga Maŋtsɛ Club, ni ji Oli kɛ Accra Asɔfo. Shi akɛ nɔ ko fioo ko ba hewɔ, wɔtsi wɔto, wɔkɛtee 28. Shi ni nyɛkasɛɛ, wɔfee press release, ni wɔkpa press lɛ, nɔ ni yɔɔ sɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛna. Wɔbaatsɔ gbɛ nɛɛ nɔ, ni wɔkɛja maŋtsɛmɛi fɛɛ shi, Ga Traditional Council, wɔwa wɔyei, wulɔmɛi, asafoiatsɛmɛi, asafoianyɛmɛi, manyɛmɛi, wa ni Ga, wɔ kɛjɛ tsɛre, maŋbii fɛɛ, minyɛmi nuu, wɔ kɛjɛ tsɛre, nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa, omanye aba. Abiasuma. Dada Bukwe, Dada Bukwe, misu wo mi kɛ wo aka mi efu. Dada Bukwe, misu wo. Dada Bukwe, misu wo, mi kɛ wo aka mi efu. Aba, ika Dada Buku, blema Dada Buku, mene mene Dada Buku, misu wo, mi kɛ wo aka mi efu. Dada Bukwe.